Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе чи студиядиз атанва машгьур тренер, гиревик, чи районда ва гьакӀни Дагъустанда и спортдин жуьре вилик тухуниз и инанмишвилелди камар вегьезвай Саидов Магеллан Саидович ва адахъ галазни алай вахтунда хъсан агалкьунар, алакьунар къалурзавай адан ученикар Абакаров Азим ва Ибрагимов Бахтияр. Ибур язва Герейханован хуьруьн кьвед лагьай нумрадин Дибирован школадин ученикар. Гьуьрметлу тамашачияр, Магеллан Саидов язва гиревой спортдин мастер, адан гъилик кьве касди дуьньядин кӀвенкӀвечивал патал сад лагьай чкаяр кьунва, Европадин кӀвенкӀвечивал патал кӀуьд касди сад лагьай чкаяр кьунва ва Россиядин кӀвенкӀвечивал патал 12 касди сад лагьай чкаяр кьунва, къизилдин медалар къачунва. И еке агалкьунар чи ватанэгьлиди Белгородский областдин Губкино шегьерда вичи уьмуьрзавай вахтунда адан тербиячийри къазанмишнавайбур я. Исятда Магеллан Саидович хтанва чи райондиз, Герейханован хуьруьн кьвед лагьай нумрадин школада физкультурадин муаллимвиле кӀвалахзава, идахъ галаз сад хьиз ада тренервилин кӀвалахни тухузва. Чаз адан агалкьунрикай са жуьре хабар я, чна абур куьнни танишрай тир. Ну, къе чна адаз и чи студиядиз теклифна ва адахъ галаз чун лап рикӀивай, мукьувай таниш жеда. Магеллан стха, куь атуналди чун шад я, куьне ихьтин еке агалкьунар, алакьунар къалурзавай жегьилар дуьздал акъудзава, гьабур, гьелбетда, тариф авуниз, чешне къалуриз лайихлу крар я. Сифте нубатда чаз куь уьмуьрдин рекьикай, сифте камаркай, спортдиз куьн гьикӀ атанатӀа чир хьана кӀанзава. Ассаламу алейкум. Чухсагъул, конечно, иниз чаз эвер гуна, конечно, ихьтин эвер галай аялриз, гьабуруз спорт популяризировать ийизвайди и развивать ийизвайди. Къенин юкъуз основной чи молодёжьди, чи аялрин арада, конечно, сагъламвал, спорт сагъламвал я. ГьакӀ хьайила чна чи молодёжь, аялар дуьз рекьиз акъудна кӀанда. Зи спортдин рехъ лагьайла, всё равно гьар аялдиз бицӀи чӀугвалай школада кӀелдайла килигзавайди я, гьабуру чпин пример са нелай ятӀани къачузвайди. Гьа нелай ятӀани, гьа нелай ятӀани къачузвай пример, къачузвай кас дуьз кас хьана кӀанда. Дуьз, викӀегь, дуьз рекье авай, къени рикӀ авай, михьи рикӀ авай, чӀуру кӀвалахар тийизвай. Гьабуру аялри, обычно аялри авторитет гьахьтин ксарикай жезвайди я. Зазни, конечно, зун гъвечӀи чӀавуз, конечно, зи уьмуьрдин къене гзаф гьахьтин спортсменар хьана, гьахьтин мероприятияр, гьахьтинбурукай галаз, конечно, жув классда аватӀани чир хьайи туш, секин тир школада. Ну, гьахьтинбур ина, ана акурла, аквазвай викӀегь инсандихъ, всё равно викӀегь инсандиз гьуьрмет авайди, викӀегь. Гьахьтинбур и яваш-яваш за башламишна заниматься жез, сифтени-сифте учитель, можно сказать, жуван буба я. Бубади заз гъвечӀи чӀавалай, чи кӀвале виридаз гантелар авай тир гъвечӀи чӀавалай, экуьнахъ къарагъайла зарядка тухузвай тир, упражненияр, абур экуьнахъ къарагъур кумазни кӀвале авай хизандихъ галаз, виридахъ галаз сагъламвилин рехъ вилик тухванвай зи гьам я. Ахпа са тӀимил къуват артух хьайила, уже на подвиги тянет. Ина, ана акурла, участвовать ийиз рикӀиз кӀан жезва, ам жезва. Я считаю, это в жизни самое такое, вот, ихьтин плюс большой. Сагъламвал хьайила чаз вири наци хьайитӀани, вуч хьайитӀани, кӀеви жезвайди я, мягькем жезвайди я. Чун выживать хьун патал, чун слабый нация хьизва, и сильный нация яз развиваться хьун патал чун и физический развитиени хьана кӀанзава, и духовный развитиени хьана кӀанзава, психологический крепкий, вири патарихъай чун мягькем хьайила, ахпа чун викӀегь жезвайди я. Куьне инал лагьайвал, куь сифте спортдиз атуна куь буба Саид духтурди куь рекьел гъана, куь, гьикӀ лугьудай тир, вилер ахъайна, ивиди куь къуват, мягькемвал хьиз, квар хьиз квез бубади руьгьни гана, им чаз аквазва куь кӀвалахдин нетижайра. Куьн Белгородской областдиз акъатна, гьана куьне и кӀвалах тешкилна, квез куьмекар хьана, куьне гьадахъ галаз сад хьиз кӀвалахзавай вахтунда куьнни жуьреба-жуьре соревнованийра иштирак авуна. Куьн гьинра иштиракна ва куьн спортивный рехъ гьатда? За школа куьтягьайла кьулухъ, за школа куьтягьайла зун поступать хьана Дербентский сельскохозяйственный техникум акьалтӀарна за. Дербентский сельскохозяйственный, им 93-й годар тир, гьа как раз развалар, абур инсанар основной бум авай, заниматься жез, ам жез, и гьукумат са тӀимил гъуьргъуь хьанвай вахтар тир, им основной вири мало поколение, можно сказать, заниматься жез абур артух хьана. ГьакӀ зун акъатна, гьана башламишна заниматься ийиз, йогадал заниматься хьана, турникрал, гьанрал, ахпа гьана тухвана зун армиядиз, армияди за Кавказские знамённые погранвойскара рекорд ставил, 73 раза подтягивание сдавал, это соревнование первый кьуна. Ахпа гьахьтин турникрал, бегра турникрал гьакӀ заниматься жез, армиядилай кьулухъ, ахпа иниз хтайла кьулухъди, ина ихьтин, амма вучиз акурла зун по воле судьбы акъатна Белгородской области. Гьанани шегьердин къене сварщиком, гзаф чкайра кӀвалахна за, са сварщиквиле ва ана Зеленстройра, хлебзаводра, гьанра. Ну, по всё время я работал, кӀвалахзаватӀани, зун заниматься жезвай залра, гьанра, спорт гадарзавачир за. Спортзал заниматься тахьайла, я по-другому уже чувствовал. Ну, куьне юкьвар кьуна, армспортда иштиракна, гимнастика, лёгкая атлетика. Призёр, тяжёлая атлетика, да, лёгкая атлетикада шегьердин шумуд сефер чемпион хьана, 1000-метровка кӀватӀна. Ахпа вири абура среди всех тренеров Белгородской области за сад лагьай чка кьуна, ада са шумуд видда, ана авазва подтягиванияр, бег, ахпа стрельба, гьахьтин са ругуд-ирид вид, абура вирида кьуна. Ну, гьахьтин, параллельно за гьа чӀавуз башламишна гиревой спортда, за 11 йисалай виниз Белгородская область рекордар эцигна, 11 йис подряд за выигрывал Белгородскую область, гьар йисуз. ГьакӀ параллельно гьакӀ, ну, выступать жезвай вахтунда тяжёлая атлетикада кьуд йисуз призёр, серебряный призёр хьана. Ахпа армрестлингда пуд йисуз за выигратьна Белгородская область. Ну, лёгкая атлетикада, Металлинвестдин турнирар хьайитӀани, гьанра хьайитӀани, виринра за призовой чкаяр кьунва. Садра единственное неожиданно для себя шашкара, ну, первенство Белгородской области выиграл за, и чемпион Белгородской области. Случайно я гьа гирайрани шашкара санал аваз, гираяр хкажир кьадар спорткомитет чӀехиди лагьана хьи, шашкаран къугъун кас амач чаз, начагъ хьанва, вуч хьанва. Гьа, неожиданно за гьана финалдиз чидач, вучиз ятӀани за выигратьна. Шахмат, любой вид спорта, дуьз спортсмен, думающий, гьа, са вуч кӀантӀани хьайи лагьана заниматься хьаналди результат жедай туш. Чир хьана кӀанда, гьикӀ дозировать ятӀа нагрузка я, гьикӀ нагружать ятӀа, чередовать ятӀа къайда нагрузка я. Гьар мишанди еке нагрузкаяр гуз хьайитӀа ярх жеда. ГьикӀ технический подготовка, тактический подготовка, психологический подготовка, аутогенная тренировка и сознание. Это всё должно, если современный, если взять современный спорт, вершины спорта, если хкаж хьун патал, обязательно са къуватдиз жедай туш, там всё. Процесс восстановления тоже очень важно. Куьне мад вуч кӀелна, алава яз куьне, значит, куь кӀелай Дербентдин техникумдал гъейри анал акъвазнач, куь чирвилерай, куь алакьунриз килигайла, куьн мад са гьикӀ кӀвачди кьинна хкаж хьана? Авуна за, конечно, спорт рекьяй за гьамишанди, вообще, сифтедай кӀелзавачир ятӀани, всё равно за ктабар, абур всё равно чирвилер за къачузва, чирвал виш ийиз лагьайтӀани, чирвал къуват, сифте гьа чирвал, чирвал я къуват, ахпа къуват развивать жезва. Ну, сифте за, конечно, мастер спорта авуна, российский соревнованияра, гьанра са шумуд чемпионатах России, до мира дошёл, европейский турнирар выигратьна, международный турнирар са шумуд сефер выигратьна. Ахпа ибуру, ахпа гьа шегьердин администрацияди, гьана авайбуру, ибуру заз лагьана, такой человек, гьабуру заз оборудоватьна, зал гана, чтобы я параллельно ещё тренировал ребят. Чпин аялар абур, ам за вучиз лагьайтӀа за гьа андра Амирлани турникрал гьахьтин абур, крабар, ихьтин солнышкар, гьахьтинбур школада аялар абур вири кӀватӀ жеда. Вири абур кӀватӀ жез, абур виридаз, гьам хьайила заз ихьтин условияр гьабуру создаватьна, вири гана, авуна, ихьтин тренажёрный залар, ихьтин гиревой спорт, вири авурла кьулухъди, ахпа заз хьана результатар. Результатар хьайила кьулухъ зи, результатар гадаяр хьана, область выигратьна чна, российскияр, абур чна Европади, абур хьайила, заз лагьана ваз образование. ТӀварар яхъ, гадайрин тӀварар яхъ. Мальцев Андрей, Лупандин Сергей, ахпа Чуев Павел, международники, это, ахпа Недова Мария. Гьабур исятдани кьве ученик Мальцев Андрейни и Чуев Павел 15 лагьай ноябрдиз физва Сеул, Корея. Гиревой спорт, да. Гьабур. Ахпа гьабур уже чӀехибурун арада экъечӀзава, тушни? Ам чӀехибурун арада экъечӀзава, Мальцев среди юниоров выступает, а Чуев среди взрослых. Дуьньядин чемпионат. Дуьньядин чемпионат ещё юниорском возрасте. 21 йис я гадади, амма, ну, равных его среди и взрослого населения нет, ихьтин, ам, туш. Чуев Карахазан? Ам Чуев Павел. ГьакӀ, ахпа гьабур заз икӀ, результатар абур акурла, ДЮСШ-диз приходить хьана полностью тренер и ходатайство кхьена за, ана за кӀел хъийидайвал, Белгородский государственный университет педагогический, гьаман за почти с отличием акьалтӀарна, ихьтин, вири амна хьиз, ахпа не, куь исятда спортдин мастер я, куьне инал гьазурнава, инал чна лагьайвал, са шумуд Европадин, дуьньядин гъалибчияр, квез звание авани гьа ихьтин абур гьазурна? Звание, звание, заслуженный тренер. Заслуженныйяр гьабуруз, гьабуру чуьгъвена, садрани хьунур туш, икӀ заз икӀ, заз хьунур. Ну, во-первых, чаз гьабуруз чпиз гуз кӀанзавайла отличник образование, гьахьтинбур гуз кӀандайла, заз гьа чӀавуз высшее образование не было. Гьабуру, гьа, Белгородской области заз гуз кӀандайла. Гьа чӀавуз высшее образование авачиз, зацепка ава, и то гьабуру за подготовку победителей Европы сразу высшей категории давали. Высшей категории гьабур, ну, зацепка заключался в том, гьа, ваз высшее образование авач, ахпа гьабур заз ходатайство кхьин кьуна хьиз, гьабур заз рекье туна Белгородский государственный университет. Ахпа гьам за акьалтӀарна. Куь хъсандиз кӀвалахзавай областьда, гьа областьда хъсан кӀвалахзавай тренер, преподаватель яз квез инал чаз акуна, виридалай хъсан муаллим или лучший тренер Белгородской области. Лучший тренер Белгородской области, гьахьтин амани человек года. Им зурба агалкьун я, зурба ви кӀвалахдиз къимет гун я, кваз кьун я. Ну, ятӀани, гьикьван гьана ви кӀвалах вилик физвайтӀани, вун хтана и ватандиз. Вучиз? Зун хтана, зун хтана вучиз лагьайтӀани, всё равно жув гьикьван патал хьайитӀани, рикӀ жуван, жуван гьихьтин кесиб ятӀани, девлетлу ятӀани, жуван ватандихъ всё равно рикӀ кузвайди. Гьар са инсандин ватандин къадир чизвайди жув патахъ фейила, ахпа чир жезвайди я. Вучиз лагьайтӀани, гьам, конечно, уровень развития вири гьана ихьтин хъсан я. Ну, ватан гьахъ я. Ватан, вуч лагьайтӀани, ватан, диде, буба, садрани кадар жезвай шейэр туш, гьакӀ ина жув кӀанзни такӀанз, вуч авуртӀани, вун гьикьадар гьанра хьайитӀани, элкъвена и чкадал вун хтана кӀанзавайди, тем более жувалай са затӀ алакьзамай кьадар зун хтана ингье жуван райондин, жуван аялрикай, жуван райондин агьалийрикай алахънава. Вучиз лагьайтӀа зун результатдихъ ягъанва, гадайрихъай жеда, зун ихьтин кӀусни ихьтин ам авач, вучиз лагьайтӀа зи гъилелай фенвай кьадар агъзурдалай виниз аялар фенва. Ихьтин результатар гьар жуьреба-жуьреда аялрин характерар, гьа индивидуальная тренировка, гьардаз кхьизва, инани зи гъилелай гзаф аялар физва, къвезва, они тянутся ко мне. Магеллан стха, куь хъсан ихьтин нетижаяр аваз, 14 лагьай йисуз еке ихьтин дуьньяда, Европада агалкьунар хьайи спортсменар туна чи райондиз хквезва. Им куьн гьакӀ акъвазнавач, башламишна кӀвалахиз. И кӀвалах квелай башламиш хьанва ва куь кӀвалахдин нетижаяр гьихьтинбур я чаз инал гадаяр аквазва, гьабурукай чаз рахана. Школадиз хтана зун, Герейхановская школа номер 2 имени Дибирова. Гьана хтана физкультура тарсар гуз башламишна за. Ахпа гьа инвентарь ихьтин са шейни авачиз акурла, гьани гьа и гадайрихъ галаз, гьа местный халкьдихъ галаз чна яваш-яваш гьанал алай здание, зун Фале яз, ибур устӀарар яз, чна чаз авуна хьиз ама, чна чаз гъвечӀи хьтин зал хьтинди авуна. Ингье, и са бицӀи хьтин, бицӀибур ава, Дагъустандин вот первый чка, кьве второй, кьве третий, има еке, исятда Дагъустандин сад лагьай школа, ихьтин результат ава, силовой. А идал чи галай-галайвал хквен куь, 14 лагьай йисуз хтанва Дагъустандиз, райондиз. 15 лагьай йисуз куьне башламишна кӀвалахиз тренервиле школада. Тренер, учитель. Учитель физкультурадин, ну, общественный кӀвалах бинедал алаз куьне тухузва и кӀвалахни. И куьне сад лагьай ихьтин нетижа, команда куьне кӀватӀзава, 16 лагьай йисуз куьн физва Дагъустандин кӀвенкӀвечивилиз. Гьана куьне къачузва вуч? Къачузва пуд сад лагьай чка, кьве пуд лагьай чка и пуд пуд лагьай чка. Агьа, сифте сеферда. Сифте сеферда, да. И йисузни куьне? И йисуз чна къачузва вад сад лагьай чка, кьве второй, кьве третий. И чи аялрал эцигнава рекордар Дагъустандин, и садрани къалур тавунвай хьтин результатар къалурна. Гьабурун результатар, ну, рекорд дуьздаказ авуна, ингье гьабурукай гадаяр инал ацукьнава, Ибрагимов Бахтияр, Шхумов Рустам, Эдик, там, Жамалов Гуьлмагомед. Ну, гзаф ибур, сад лагьай чкаяр кьунвай гадаяр я. Дагъустанда и рекордарни эцигна ма, результатар. Лугьуз жеда, куь школа, куьне тербия гузвай школа, исятда чи Дагъустанда сад лагьай школа, кӀвенкӀвечи школа тушни? Сад лагьай. Гуьрчег куь гадайрихъ галаз рахан, за чиз, и Магеллан муаллим хкведалди хуьре спортдал алахъунар авай тушир, квез спортзал авач. Ачух футболдин майдандал къугъвазвай тир. Ихьтин тренер, вучни ихьтин алакьунар авай, кӀвалахиз кӀандай муаллим хтайла, за чиз, гзаф гадаяр алтӀушна. Рушарни акьу квез? Рушарни заниматься жезва чна вири. За гила Азимга хабар кьун. Четин яни алахъиз спортдал? Гьикьван лагьайтӀани, гиряяр, залан шейэр я, тарсарихъ галаз гьикӀ кьаз гьакӀ спорт? Четин, сад лагьай сеферда башламишдайла за са бицӀи четин я. Ахпа уже яваш-яваш регьят жезва. Тарсарихъ галаз пис яч, тарсар хъсанзава. Вун акъвазнава кӀуьд лагьай классда, кӀуьд лагьай классда. Отличник стал. Хъсан кӀелзавай гада я? Отличник, да. Агьа. Ну, инал чи вилик квазва Бахтияран диплом, инал кхьенва: за участие в общероссийской предметной олимпиаде по математике. Ида лугьузва Бахтиярни кьилин кӀвалахзавайди я. Гъилери, кӀвачери. Кьилин кӀвалахзавай кӀанзава. Аферин, сад лагьай чкаяр Дагъустанда кьунвайди я жегьилрин арада, за, ну, чӀехибурун арадан гьа дережа, гьахьтин динамика вилик фидайдак умуд кутаз кӀанзава. Гьикьван ава куь гадаяр, спортдал алахъзавайбур, гьинра ава гьабур? Бахтияр. Чи спортдал заниматься ийизвайбур ава, чи хуьряйни ава, ЦӀийи хуьряйни къвезва. Ва гьакӀни чун яргъал тушиз, алатай майдин вацра фена НуцӀуьгъ школадиз, гьана чна чи гажеза алакьунар къалурна, гьабуру лагьана чна ша лагьана хьана, ну, ихьтин къвен исятда в основном ЦӀийи хуьряй къвезва и чи хуьряй. Къазмайрилай къвезвайбур ава. Шумуд аял ава? Аялар са 30 жезва, дуьз заниматься ийизвайбур. Группа, бицӀи группа яни чӀехи, группа 30 человек. Та куь гадайри и чкадин, лугьун, региональный соревнованийра чаз абур Шарвилидин суварикни акурди. Курахский играра участвовать авуна гадади, и Шарвилидин мероприятиеди, вири чӀехи итимрин, вичелай яшдиз, весдиз агъур итимрин аради вичи кьвед лагьай чка кьуна. Кьурагьани кьвед лагьай чка кьуна, и Ахцегьани. Им 15 йис хьанвай, гьа чӀавуз 15 йис хьанвай гада чӀехибурун аради, им еке результат я, считаю. Машаллагь, чухсагъул. Гележег ава гадайрихъ. Гележег авазва, ихьтин. Тренировкаярни ахъайзавай туш, и группаярни, ибур чӀехи группа я. Ахпа авазвайди гъвечӀи группаяр авазва, чна ихьтин сифтеда пуд лагьай чна кьудалди, вадалди бицӀи группайрихъ галаз, аялрихъ галаз кӀвалахзавайди обычно. Ахпа ибур основной къвезвайди нянихъай, и ругуд лагьай кьулухъ чӀехибур. Вири кадрралайни дуьз къвезвач. Абур гьакӀни, ибур гила уже хъсан заниматься жезвай гадаяр я, ибур вири санал кӀватӀ хьана хьиз амиза. И Дагъустанда и гирейрин спорт, футар хкажун, гьи чкада алазва? Гирайрин спорт Дагъустанда еке внимание уделяться, вучиз лагьайтӀа чаз и Дагъустанда гьа Минспортдал чпи предлагать авурди федерация создавать авурла, вучиз лагьайтӀа ГТО-да обязательно ам яз включить авуна гири, гиревой спорт, рывок гири. ГьакӀни среди Министерства образования проводиться соревнованияр гирайра, Министерство образования вичин соревнованияр проводиться. А так, Кизлярский район, Хасавюртский район хьана, ахпа Ногайский, абур, Первомайский, Каякентский, Огни, Дербент. Вири анра заниматься жезва. Ну, качество, конечно, качество, любой чкади качество тренердилай зависит я. Гьабурухъ кӀвалахзавай тренер, если дуьздаказ кӀвалахиз хьайитӀа, результатар любой вид спорта жеда. Квез Белгородский областьда хъсан шартӀар авазва, штангаяр, гиряяр, махсус зал. Исятда куьне и кӀвалах гьикӀ тешкилна, куь авай Герейханован кьвед лагьай отделениеда хьтин еке хьтин спортдин залар авай чкаяр туш. Гьа кӀвалах гьикӀ гьялзава? Зал чна чаз авунва, са 70 квадрат кьадар авазва, гьанлай гьанихъ мад галаз чаз, конечно, инвестор, гьабуру куьмекар ганаз хьайитӀа, любой жедайди има еке ихьтин чухсагъул тир ма. Чна чи явашдикай чна чи къуватралди ийизва. Ну, артух ихьтин еке куьмекар гузвай гун ийизва, гъвечӀи куьмекар, а местный Нажмудин стхази, гьанала соревнования. ЭрчӀи гъил я Нажмудин. ЭрчӀи, гьахьтин гадайри ам ийизва, поддержкаяр гьахьтинбур тӀимил жезва, ну, абуру ихьтин вичин лежбер гадаяр вичин гъилелди фу къазанмишзава, ну, ихьтин. А так, килигда ма, и дальнейший мумкин, за чирвал, и передача къалурайлани, чун инанмиш, чаз куьмек гузвайбур пара хьун мумкин. Хьана кӀанзавайди я. А так, инвентарь, в данный момент жуваз авай инвентарь, ихьтин жува-жуваз готовитьна хьиз, сварщикни за гьанал шведская стенкаяр, стойкаяр, абур за вири авуна, заз авай гира тир, штанга тир, гьабурни вири гъана эцигна, жуваз ихьтин снарядар вири эцигна. Куь залда чаз рушарни акуна. Гьабур гьикӀ рушарихъ галаз кьадай шейэр тушни ихьтин путар хкажунар, залан шейэр. Гьабур гьикӀ кьабулнава? Рушарихъ галаз кьадач лугьузва, обсуждать. А так, рушари маса къайда вообще хкажзавайди, делается рывок. А гирайра, икӀ исятда килигайла чемпионат мирара, Европара, рушари еке объёмра тяжёлый атлетикада хьиз туш. Гьар ина чаз авайди силовой выносливость. Силовой выносливость има яргъалди кӀвалах жезва лагьай гаф. Има 1 сят, 2 сят, 3 сят акъваз тавуна кӀвалах жезва лагьай гаф я. И основной показательный исятда има рушарихъ галазни Европа, мир килигзава, они худые, жилистые и гзаф рушар многодетные матери, гьа гирайрал 5-10 йис заниматься жезвайбур авазва. Наоборот, исятда за чирвал, рушар дишегьлийриз физической нагрузки, наоборот, не хватает. А с детства, конечно, руш хьайитӀани, гада хьайитӀани, абуру далудин мышцаяр, ахпа гьикӀ правильно осанку держать, юкь хуьдай къайда, гьабур мышцаяр вири развиватьна, дуьздаказ хьана кӀанда, дальнейший абуруз дуьз гележегни жеда, фейи чкайрани бахтлу жеда, дуьз здоровое поколение аяларни жеда. Амма акӀ, конечно, чӀуру хкажа юкь дуьз кӀан тез хьайитӀа, дозированно, ма сразу еке весар гуз, ам заманаз хьайитӀа, чин тез хьайитӀа, дозированные нагрузки, ма, ам чередовать къайда, от пола, от возраста, ну, возраст, например, 13 йисалди, там, 9-10 йис, 35% от собственного веса должно быть. Садбуруз кичӀ авазва, гираяр лагьайла, гьа, гираяр рост ацукьарда. Любой вид спорта дозированные нагрузки чин тийиз хьайитӀа, ростни ацукьарда аман. Гьа борьба хьайитӀани, маса вид спорта хьайитӀани, если 10 йис хьанвай аялди, там, 9 йис хьанвай аялди вичин вес авайди хкажиз хьайитӀа, им стопроцентная нагрузка, можно сказать. Гьаман чередовать къайдаяр, любой тренер вирида чизвайди, гьам просто чин тийизвай тренер ава, масадбуру гьа куьчейра абур лугьузвайди, из юкь ацукьардайди, рост ацукьарда. Не, пожалуйста, гьа и гадазин рост, например, идаз ганвай рост акурла, гьа классда авай заниматься абуру, гирарал заниматься. Вичи бубадилай кьакьан хьана. Абурулай гьадаз хьайитӀа, гьадаз хьайитӀа, виридаз, наоборот, и регулярно заниматься жезвай гадайриз ростни хьанва, и къуьнер абур гьяркьуь хьанва, здоровый, и мягькем поколение чи ата-бубаяр гьабурни здоровый тир, вучиз лагьайтӀа гзаф кӀвалахзавай тир хъуьнелай няналди, гила кӀвалах тӀимил хьанва, гьакӀ ина чун заниматься жезва. Путар хкажи. Лугьудайвал, къуватдиз вири вахтара гьуьрмет ийизвайди. Тушни гьакӀ? Куь кӀвалахдикай чаз лагьана кӀанзава, куь физкультурадин кӀвалахдин, тренерский кӀвалахдин, куь хтай кьве йисан къене куьне жуьреба-жуьре спортдин ихьтин мярекатар тухвана. Авунва, чаз генани расширять ийиз кӀан, са гирарал акъваздач чун, чаз и рушариз лагьайла, рушариз чаз бадминтон очень интересный, зрелищный, ихьтин олимпийский вид спорта. Бадминтондин площадкаяр гьахьтинбур у нас, это на высшем уровне я могу бадминтон. Я выступал по бадминтону соревнования. Бадминтон, динамичный, ихьтин хъсан играни, бадминтон, да, гьам жеда. И дартсда чна тухванва соревнования, шашкаяр хьана, шахматар хьана, ахпа мад жим лёжа, приседанияр, лёгкая атлетикаяр хьана. Гзаф соревнованияр чна тухузва, ам ийизва. Дальнейший, конечно, соревнованияр тухудайлани, гьакӀ кьурай соревнованияр тухунани дуьз жезвач. Кьурай соревнования аялрин рикӀ шадарна кӀанда, очень са шей хьана, грамота хьана, са гъвечӀи хьтин поощрение им обязательно, бицӀи вахтунда аялди вичин са кепек икӀ гъилиз атана хьайитӀани, вичин къуватдалди, вичин зегьметдалди амал ам цавук агакьзавайди. Гьа кӀвалахдизни чна обязательно внимание гунни ийизва, жезватӀани, жезвачтӀани ийизва, гузва. Гьахьтин кӀвалахарни чна чи поколениедиз вилик фин патал ийизва чна. Магеллан стха, куьн хтана, гьелбетда, Герейханован хуьруьн чӀехи пай жегьилар, жегьилар вири, чӀехи несил, диде-бубаяр заз чиз шад я. Куь кӀвалахдиз райондин образованидин управлениеди, спортдин комитетди гьихьтин къимет гузва ва гьабуру квез куьмекар гузвани? Куьмек, основной чна чи школадин соревнованияр, гьабур вири чна чаз ам ийизвайди я, чна организовать ийизва Нажмудин. А так райондин, если открытый, если амна хьайитӀа райондин, первенство Сулейман-Стальского района, и последний сефер, сад лагьай сефер чаз са ихьтин хтайла са куьмекни хьанач. Кьвед лагьай сефер тухудайла, конечно, гьабуруз акуна соревнованияр гьикӀ тухузва, кьвед лагьай сефер са 10 агъзурди куьмек гана чна, соревнованияр гьабур тухвана чна амна. А так, ихьтин мад ихьтин чна и образованидини чпи-чпивай жеда автобус, Дагъустандин соревнованияр авайла автобус тухвана хкиз аялар ахъайна. Ну и килигайла, конечно, гьабурун гъиле, конечно, авайтӀа, вири амзатӀиртӀа, конечно, гьабурун ам ийида чи. Хъсан жеда, гьабурун гъиле такьатар авайтӀиртӀа, конечно, исятда. Исятда куь вилик вуч ква, гьихьтин, абуруз гьазур жезва куь соревнованийриз? Чаз ина аквазва, зи вилик квай чарчяй куьне жонглёрарни гьазурзава. Гьамани ихьтин фикир желбдай жуьре. Жонглёрар я, жонглёрар чна амна, чун Буйнакскидин, как раз Буйнакск управление образования, чун Буйнакскидин путёвкаяр школадиз амна хьи чун, и фенвай тир спортивно-оздоровительный лагердиз. Гьанизни аялар вучиз ятӀани физвач. Фин тийизвайлани, вучиз лагьайтӀа родителри ракъуриз кӀанзавач, вучиз лагьайтӀа чӀехиди галач. ЧӀехиди галаз фена хьиз амна чна гьана жонглированидин номер къалурна вири республикада атанвай районра, гьанра при открытии вири анра аялар ава. Гьабуруз виридаз бегенмиш хьанва, гьабуруз гьана авайбуру открытие, гьа директор лагерь, гьана атанвай, Махачкъалада атанвайбуру, на открытие лагеря. Гьабуруз чпи садрани и кьадар Дагъустанда яшамиш жез аялри ихьтин кӀвалахар авун чпи садрани акур туш лугьузва. Им гьабуру отличнидаказ номер до конца гьич санални ават тавуна гира, гирадихъ галаз къугъвана абур. Са 3 минутдин къене вири аялар абур кӀватӀ хьана хьиз вирида бурнидаказ аплодировали акъваз тийиз. И гиревой спортдай федерация ачухунихъ куьне гьихьтин умудар кутазва? Федерациядин, Всероссийский федерацияда чаз документар вири рахкурнава, чна уже определитьнава, собрание тухванва, чна вири дуьз тир, вири документар, вири дуьзарна хьиз, Минспортдиз рекье тунва Дагъустандин. Дагъустандин Минспортдин дальнейший шаг язва гьабур рекье хтун Москвадиз, Москвада чаз добро гуда. Вучиз лагьайтӀа а герек документар Всероссийский федерация элитадиз, спортдиз виридаз за вуч кас я чизва, гьабуруз за гьаниз документар рахкурайла, гьабуру сразу заз кӀанзавай документар вуч кӀанзаватӀа вири, любой помощь лугьузва, ихьтин чпивай вуч жедатӀа, что в ихних силах, мы сделаем. Чухсагъул, Магеллан Саидович, чна умуд ийизва, лугьудайвал чи лезгийри, лугьудайвал, рехъ рекье авайда муьтӀуьгъарда. Квез кӀвалахда агалкьунар хьуй, куь дуьз рекье авайди чаз аквазва, хъсан гадаяр куьне тербияламишзава. Къуй куьне Белгородский областьда къазанмишай агалкьунар чи Дагъустанда, чи ватандани квез гьахьтин агалкьунар хьуй.